tuni hin sei u te o. Sopinu Olivia toh Lhingboi in Bible chang kasei jouse hin notdoh hon o. Simdoh hon o. Rom bung 10 chang 4 hin sim uvo le. Aban Luke bung 16 chang 17. Christa chu atahsan jouse dinga chonphatna amu theina diuva danthu chaina ahi. Ipi asei a, chulai chun. Ipi chaina ahi tia. Danthu chaina ahi. Christa chu atahsan jouse dinga na. Pakai Jesu Christa hi itahsan ahile, atahsan jouse dinga danthu chaina ahi ti chu. O. Danthu kichai tai ti chu hiche hin. O. Pakai Jesu itahsan le danthu kichai tai ti chu. Ahile Luke bung 16 chang 17 sim u te. Ahivangin danthu halsecha khat amanthah sangin van le lei kitonmang abeijoi. Chulai hin, ahivangin danthu halsecha khat amanthah sangin van le lei kitolmang abeijoi, ati kit ta chu na. Hilai chun danthu kichai tai ati. Na. Hilai hin danthu sepa khat amanthah sangin van le lei kitolmang abeijoi ati. Ti chu isei chen diu ahi. Tun Deuteronomy bung 31 chang 24. Mosen hiche danthu a kisei thu jouse hi aboncha lekhabu khat a asuhdoh suh a. Kipa me, patante, Olivia. Tua hi Mose chulai hin na. Mosen, Mose sut hi a na. Lekhabu a kisun ati chu o. Na. Chulai hi. Jou phat le nasutdoh pin ve tang henu hin ve tau o. Hin ve tho tau o. Danthu chu Mosen asut ahi ti chu o. Ipi a kisun am lekhabu a. O. Koi sut ahi tiu ta danbu, danthu chu. Mose, ipi a sut hita. Lekhabu a. O, na melchih u te. Tun hiche iga simdoh u te hin ma. Pakai chun Sinai molsang chung voma, Mose henga athusei chengse asei chai soh phat in, hettohsahna pheng teni, song pheng teni, Pathen khut jonga kisunsa chu Mose apetai. Ipi a kisunsa ti ham? Song pheng a kisun na. Mose sut ati ham? Iti nahet ve. Henu ipi, hin sim pha kit un Lhingboi jong le, henu teu kadoh ding o. I het lou chu i ngai diu chu o. Pakai chun Sinai molsang chung voma, Mose henga athusei chengse asei chai soh phat in, hettohsahna pheng teni, song pheng teni, Pathen khut jonga kisunsa chu Mose apetai. Sinai lhanga Mosen thu 10 agalah chu la na. Hichu hettohsahna pheng teni, song pheng teni ati chu na. Song pheng ni a kisun chu. Pathen khut jonga kisunsa chu ati chu na. Pathen khut jonga kisunsa ati le Mose sut tina hi chu na. Ipi ham? Pathen sut chu na. Kipa me. Pathen sut ta chu o, chulanga pa hi. Pathen sut song pheng a kisun o. Song pheng a hi dih ta chu. Chula pa hi Mose dan hi a, hiche song pheng a kisun chu Ten Commandment chu. Na. Mose khut a, Mose dan a chu mit khel a mit, ha khel a ha, chuteng tah le cheptan ding, numei pasal nigin a cheptanpi ding, chuteng tah le gan a kithoi ding, kutpi sagi man ding, chuteng tah le, ipi tah khat chu. Numei ajon pet tah a kimandoh ho, songa selih ding ti ho na. Dan 613 val um hi chu. Hiche hi Mose in asut a lekhabu a kisun chu chu ahi. Mose dan kiti ahi chu. Ahile song pheng a kisun Pathen sut pa chu, keima lou Pathen dang nei hih in. Milim anga kon hih in, na Pathen min mo meimei in sei hih in. Cholngah ni Sabbath ni thengtah nit din geldoh jing in na. Nanu napa jabol in. Tolthat hih in, mi toh jong hih in, gucha hih in, jouse hih in, otcha hih in. Ten Commandment. Hiche hi chu. Chea chu Pakai Jesu Christa hi itahsan ahile, Pakai Jesu Christa hi itahsan le danthu akichai tai ti hi chu ahi chu. Tuna chep kitan talou, kut kimang talou, na, songa kisel kibol talou. O, Pakai Jesun cross a khat beh hi chu chu ahi. Amavang chule danthu jemse pa khat mang lou ding ahi kiti pa hi, hiche Ten Commandment hi chu. O. Hia chu chonset kiti hi ipi ham, chonset hi. Ipi a kibol le chonset ham nao. Henu chonset kiti chu ipi ham. Pathen deilou na. Pathen deilou. Ga sim doh te o, First John bung 3 chang 4. Sim u te. Koi hile achonse chu danthu sukeh ahi. Danthu sukeh ma chu chonset ahi. First John bung 3 chang 4 hin. Koi hile achonse a chu danthu sukeh ahi, ti chu, chu danthu hi na. Danthu sukeh ma chu chonset ahi ti chu. Danthu chu isukeh le chonse kihi e ti chu. Ahile, chonset man ipi ham. Thina. Danthu hi isukeh uva ahile meidil a iche diu tina hi chu. First John hi Pakai Jesu thi jou a kisun hi chu. Seijui John in ahin sun chu. Na. Pakai Jesun hiche hi seina ham tile chule kichai ta na. Ten Commandment hi isukeh ahile, chonse kihi a chonset man thina hi chu. Tolthat hi na, tol kithat le danthu sukeh kihi chu na. Danthu sukeh chu la, chonset le chonset man chu meidil a che ding tina ahi. Hia chu tunia Christa thisan a siltheng a um ho, Christa thisan a chohdoh a um ho, Pathen chate ho, mi pengthah te ho, lampi ding chu, hiche Ten Commandment chu ahi. O. Pathen lampi hoitah ahin gonpeh u hi chu. Christian original, Christian dihtah ho, Pathen chate ho lampi ding chu Ten Commandment hi, eiho dinga ijui diu thulpi pen chu ahi. Chea hin, mi loi khat in, Jesu chu itahsan phat le, ipi danthu ngai ding ham. Atiu chu. Hiche chu, hichu na. Solchah Paul chu. Henge. Chea chu, Solchah Paul in tua ahin sei banga chu. Itahsan le hijeng chu me danthu le thu lou hilou pi chu me tiu chu na. Ahivang Solchah Paul chu ga dong le hin Rom bung 3 chang 31 a chun ipi asei em. Ga sim doh u te. Olivia in Rom bung 3 chang 31 a chun na. Pakai Jesu itahsan ahile danthu hi kichai mong hitam ipi ti ham. Danthu ngai talou pi chu, dan a temchan ngai talou pi Jesu itahsan phat le. Ei le Pathen kikah min ha. Hin sim ging u le. Le itahsan jeh uva hi danthu kisumang ham. Ahipoi, danthu kiphutdet joh ahipoi. Itahsan u le danthu iphutdet diu ahi ti chu. O. Pakai Jesu itahsan uva ahile Pathen dang kinei thei de. Milim anga kikun thei de. Pathen min tohna kinei lele thei de. Tol a kithat de, gucha thei de na. Khatcha sumang thei lou pi chu. Jesu itahsan jeh uva chu, adanthu iphutdet joh u chu. O. Jesu Christa katahsan e ti jousen. Bible in cholngah ni thengtah nit din geldoh jing in ati khu. Anit ding ham, athodoh ni joh anit ding ham. Cholngah ni nit ding ati ham, athodoh ni joh ati ham, ya no. Cholngah ni ti chu na. Cholngah ni nit louva, sukeh a, athodoh ni nit ho chu, Pathen thu ngai ahi diu ve, Pathen thu kal ham. Pathen thu kal hi chu na. Tolthat ho toh thakhat, milim anga kun ho toh thakhat hi chu. Cholngah ni sukeh kiti chu tolthat toh, milim anga kun ho toh, case kibang hi chu. O. Hia chu, Jacob in hiti asei em, Jacob bung 2 chang 10 hi sim u te. Mi khat touvin danthu abonin kajui e ti henlang. Khat penpen ahin kisumo tale, aboncha chunga themmo chang ahitai, ati chu. Namu ta a, hin sim u le na. Ajeh chu, mi khat in danthupeh chengse nit soh hen, khat pen a kisumo tale, aboncha sukhel ahin, aboncha chunga themmo chang ahitai. Na, eiho sei lou chu na. Village authority dan jong chu, dan jouse jui hen lang, khat asuhkeh le asuhkeh a chu salam asat di chu. Chutobang a chu Pathen danthu chu, James sepa helsesa khat amanthah sangin, van le lei aman abei joi ati chu. Tunia Pathen chate, mi pengthah te, Christa thisan a chohdoh chate eiho, vangam kai ding te hin, Pakai, nathu hi, kei a ding ahi tia, ikipom chat chat diu ahi chu. Johan bung 10 chang 26 jou a isei uva chun, ka kelngoi ten ka aw ahe uve ti chu. Hiche hung sunga hilou, mun dang dang a jong ka mite aume ti chu Pakai Jesun. Houbung tin a hi Pathen mi um ahi chu. Houbung tin a hi Pathen thu ahet het, tahsan jeng a jop jeng ding hi tamtah um ahi. Chea chu, hiche hung sunga hilou, hung dang a jong ka kelngoi te tampi aumin, chuche chun ka aw ahet ding u, ken kan lahlut ding ahi ti chu. Hung khat a, chinghoi khat a um ding na. Pathen khat, tahsan khat, baptize khat hi ding ahi ti chu. Pathen chate ho jouse, chitin namtin lah a kona, paotin paotang lah a kona, Pathen thudih chat jop ho chu, aw he ho chu, hung kimukhom ding u, thakhat a hung khat a um ding ahiuve, ati chu. Pakai Jesun, o. Chea chu tunia hi, eiho Christian ten, khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi, get, ko hi ijui uva, chi isuhkeh u chu. Hia chu, hiche cholngah ni hi isuhkeh uva vangam ikai thei diu ahile, milim anga kun ho jong hi kai di chu. O. Ihet mil lou diu a kadei chu ipi ham tile, chi iga nit jeh uva vangam kai ding jeng ihilou piu chu. O. Amavang, nit jeh a vangam kaina vang ahipoi tiu tin, nit da leu hen ikai lou cheh diu ahi khat te ho. O, tahsan ana toh, hiche hi chu. Milim anga kun lou jeh a vangam kai di hile, akun lou tamtah um chu la. Vangam kikai thei soh kei di chu. Milim anga kun lou jeh a vangam kaina ding hilou pi chu. O. Pathen thu hi phatetah a jui. Pathen chate kihetna chu hi chu. Thil khat ihet them theina diuvin, soma khat khu vangam kaina dinga ipeh u ham, ahilou vangam kaina hilou ham, iti nahet uve, hepa? Vangam kaina hilou. Pathen cha kihi jeh a kipe. Vangam kaina hilou pi chu na. Vangam kaina bon hilou. Kipe da tahtah kiti le la akikai de. Gucha kihi kit chu. Dih hi chu. Chea chu Pathen thu jui hi vangam kaina hi dih lou. Ahivang vangam kai ding ten alou thei lou a jui teitei di chu. O. Dan thu jui jeh a sochatna umlou pi chu. O. Ahivanga, huhhing chang ding van khopi nom lhung ding ho chun, min jui hih in ti jongle, kajui teitei ding ati di chu chi. Chi chu mi pengthah te kihetna hi chu. Christa thisan a chohdoh te, Pathen chate, van mite hinna kihetna chu chi hi chu. O. Tua vannoi mite toh ikikhen nau ipi um a. Chu jong, ikikhen, vannoi mite hon jong chu ajui hi chu. Hindu, Muslim hon jong ajui soh kei u chu chu hi. O. Gucha lou, jousei lou, na. Ikikhen nau chu chi hi bou chu. Cholngah ni hi, o. Cholngah ni a kikhen bou Sunday kiti chu government a hi chu. Hepa seinom na nei a chu lai ka chu. Government. Rome government in thil bol a na. Martin Luther jong protest a bol a jo thei lou na. Chea chu jou a isei u tahsan dih le dih lou chu na. Tahsan dih chun Bible in cholngah ni ati a. Cholngah ni chu dihna chu hijongle Rome te semdoh Sunday ni hijongle kinit hita hi kiti chu Kain nungjui ho chu hi chu. Ama ngaidan a natong ho. Ama deidan a che ho na. Pathen thu a ding lou. Pathen thu dinpi lou. Vannoi maipha ve ti tabang na. Ti ding a umdoh hi chu. O. Pathen thu chu pho dan a. Pathen chu atahsan tho, athu jui ngam lou na. Molpho ding kinom lou ti chu. Ipi nati nau? Nao Livia, hepa nanei kha a, napu nasopi na, napa nanei kha, mi vangphat chu. Pathen thu Bethsaida kicho ding tabang hi chu o. Phat phat kicho ding ti, akisan san chu, huhhing chat chat hi jeng chu. Akisan lou vang chu, huhhing hithei lou chu o khat te. Chi hi chu. Hia chu danthu sepa khat mang lou ding ahi ti pa hi Ten Commandment hi a. Ten Commandment lah a chu cholngah ni um ahi chu o. Chu cholngah ni hi nit teitei ding chu. Ipi a chi iha sei ham tile chu hi init sau ahi ta jeh a chu. Chi kiha sei chu o. Chi a chu tunia hi thusom kiti hi eiho a dinga poimo nalai. Christa thisan a chohdoh tia dinga apoimo nalom lom e. Anit lou chu danthu sukeh a tolthat toh case kibang ahi tina ahi. Hin doh ta na, hin doh ta. Ken jong chu chu ka doh. Ta Saturday ni cholngah ni ti ta ahi ti. Ahet chetna khat. Iti proof na pe diu ham? Ka het nom chu. Ahile. Atulai association lamkai hon. Min Sunday nikho ni jong le, eiho hin tholou ni khai ni noi bou ve, kit nu le. Atamkim lou dinga chu, ilung kikala la tho na. Ahivanga chu, cholngah nikho chu Sunday ni e. Ta Saturday ni ahi hi, akicheh tah khat jong chu kamu nom ka kipah e henu o. Bible chu ni khat, ni ni, ni thum, ni li, ni sagi tah ana koi jeng a min asem lou ahin na. Bailam tah sei dinga chu mite hon ni khat ni chu Sunday ahin tiuva. Ni khat ni tah ana kisei chu na. Sunday. Ni ni Monday, ni thum Tuesday tia ana bol u ahin na. Bible a ga veu te o. Bible a hung kicheh tah a seina khat. He, isei diu chu, isei diu chu. Kipa me. Athu a chu, iti chu hina chu. Ai a chu Bible a sei mong mong chang khat to um jong le. Ka hol hol jeng a, ka mu tho lou. Akichehna khat jong le ni sei pen lang. Ei boina kho apen ta tu la. Bible a, English Bible khu isim a hile na. Sabbath ati chu o. Sabbath kijihna lai tah chu eiho Kuki pao a, eiho Thadou Kuki pao a isei le. Sabbath kijihna lai tah khun cholngah ni kiti ve ta. O. Sabbath kiti chu cholngah ni tina hi chu o. Friday toh Irai hi achom chom ha thakhat ha. Na? Ha? Thakhat chu na. English ten Friday ati a, Meitei ten Irai ati chu. Ahivang nikho kibang hi chu. Tabanga chu Sabbath kitina lai tah chu eiho pao a chu cholngah ni kiti chu. Hijeh chun Pathen in ni gup sunga na atoh a, ni khat ni, ni ni ni, ni thum ni, ni li, ni nga, ni gup ni na atoh, ni sagi ni ana kichol e kiti chu na. Hiche cholngah ni chu ni sagi ni chu hi a. Sunday ni a kipat na hile Saturday chu ni sagi ni hi kit chu. Chua chu, hiche Sabbath hi cholngah ni hi mi tamtah chun thuhil lhem, themgao lhem tampi sohdoh e ti chu na Bible chun. Hia chu thu alhem ho ti mai tau te o. Bible chun Sabbath hi mihem a dia kisem ahi ti chu o. Ahivangin tulai mi tamtah chun Sabbath hi Israel te a dia kisem ahi ti ve ta. Juda te dia na. Bible dong u te o na. English Bible na nei a na koi a? Phone a chu na nei a? Mark bung 2 chang 27 chu hin sim o. Sabbath chu koi a dia kisem ham ti chu na. Ahile, i seinom u chu, cholngah ni hi tuni lha chu nasatah a i focus pen u chu ahi o. Cholngah ni hi nit teitei ding Christian te a mong mong ahi o. Chu cholngah ni hi Israel te pen masanga kisem ta chu. Israel te peng nailou piu cholngah ni aum ahi. Ni gup sunga na toh a ni sagi ni a Pathen kichol pai hi a na. Na he ba. A kichol pai a chu koi koi um a, Adam toh Eve toh Pathen bou in Eden hon a cholngah ni ana man jiu chu. O. Ni gup nin natong in ni sagi nin akichol tai kiti ta chu le na. Pathen in cholngahna ana nei in, phatthei ana boh in, ana sutheng e kiti chu le na. Hichea chu Israel te peng nailou. Noah jong peng nailou, Abraham jong peng nailou. Cain le Abel jong peng nailou tina hi chu. Mihem Adam le Eve bouseh ana um a cholngah ni Sabbath ana man pan u ta chu Eden hon a. Oh, Eden hon a cholngah ni kimang ta chu, chu Pakai Jesu in mihem a ding ahi ti chu. Namu a, na. Ole. Tulai a tamtah chun, danthu le thu lou hipoi, danthu sei ngaipoi e, chuti khati e, ati ho chu, danthu ngainom lou u chu na. Ahile tun, Proverb bung 28 chang 9 chu hin simdoh. Danthu ngainom lou ho chu, koi ho ham, iti ham, Pathen iti agel ham. Proverb bung 28 chang 9 a. Asot be louna dinga kahung kino diu ahi o. Mi khat touvin danthu ngaina ding akol ahei manga ahile, ataona jeng jong chu thet umtah ahibouve. Ipi asei ham tua chu. Danthu kangainom poi ti ho chu na. Ataona jeng jong chu thet umtah ahi, kida umtah ahi ti chu. Pathen in phatthei aboh a, asuhtheng a, na, ama jong kicholdo ni nikho, nanit diu ahi tia, kanit nom ahi, kangainom ahi ti chu, Pathen koma tao chu asanpeh na de. Nahe ba. Nathusei khat min nel in nel hen lang nakoma thu, thil hung thum le, mola najep mai thei chu. Chua chu thet umtah ahi ti chu. Ati chu. Ahivang Bible chun. Gasimdoh ute henu dingin. Mark bung 2 chang 27. Cholngah ni chu koi a dia kisem ham o. Mark bung 2 chang 27 ngai ute hen. Jesun ajah uva. Cholngah ni chu bong dinga kisem ahi ti ham. Koi a ding? Mihem a ding ti chu na. Eiho hi bong hiuva, mihem hiuva, umdan khat chu kati chu. Henu. Tia chu Israel te dia kisem ahi ti le na, chi Bible chu nasim dan ti ta chu. Pakai Jesu chun, chuin Jesun ajah uva. Cholngah ni chu mihem a dia kisem ahi ti chu. Oh. Adam le Evi jong chu mihem ahi a, amani jong chun Eden hon a ana man lhon ta chu. Abang khat ko ma ka kisei kit le. Jesu in, kei hi cholngah ni Pakai kahi. Jesu natahsan le, ita chu mi ati loi jong um kit. Chi chu na, Lhagao Theng. Agent jong, BJP agent um a na, Congress agent um a. Pathen a ho tahtah chun Pathen thu chu asei ding. Pathen a hilou ho chun Pathen thu chu akal ding tina chu. Oh, chi chu ikimat them diu chu. Oh. Henu, thil khat gasei nge. Hiche seimang in asem chu na. Seimang hita chu seimang chunga katou e. Hiche seimang chun touna dinga asem chu. Chutabanga chu Jesu Christa chun cholngah ni chu kicholna dinga, mihem te dinga asem ahi a. Cholngah ni a kichol a chu Jesu a kakichol e kiti thei lou hi chu. Hethem a. Jesu Christa a kichol ho chu na. Acholngah ni a chu kicholdo ding ahi tina hi bou chu. Cholngah ni hi Pakai Jesu hilou pi chu, nikho hi bou chu. Oh. Nia ta chu sei chu, cholngah ni Pakai kahi ti chu. Athodoh ni Pakai kahi ti lou pi chu. Sunday ni Pakai kahi ti lou pi chu. Oh. Cholngah ni Pakai kahi jo ati chu. Cholngah ni sempa, phatthei bohpa, aneipa chu kahi tina hi chu. Oh. Namat them na na. Cholngah ni sempa neipa na, cholngah ni Pakai chu kahi. Cholngah ni lengpa kahi, atina hi chu. Nang cholngah ni lengpa nahi le. Pakai, thengtah nit din geldoh jing nati hin, kakipah e, iti jo ding dan u hi chu. Cholngah nikho chu. Tengtah hiche cholngah nikho hi vangam a jong kimang nalai ding chu. Oh. Leiset a kichai ding hilou. Vangam a jong kimang ding ti chu Bible in. Vangam a jong kimang ding. Kan sei di ta chu tua hi. Oh. Good Friday i man u chu na. Good Friday hi ipi dia i man u ham, ipi tina ham Good Friday. Koi pate ham khat ham hile, Good Friday hi ipi ni ham ti dan hile na. Irai ni hi chu, ipi dia Good Friday i ti u ham tile, Pakai Jesu thi ni hi chu. Oh. Na he pa. Pakai Jesu thi ni. Ahile ajing chu ipi ni ham. Saturday chu na. Saturday chu Pakai Jesu lhan a um ni. Ajing kit chu Sunday na. Sunday chu Pakai Jesu athodoh jeh a chu Easter Sunday i tiu chu na. Na, Olivia na. Easter Sunday i ti uva, Good Friday i man uva, Good Friday jou le Saturday um a, Saturday jou le Sunday hung lhun le Easter Sunday i tiu chu na. Easter Sunday chu Pakai Jesu thodoh ni i tiu chu na. Ole hiche Bible in Good Friday hi Pakai Jesu thi ni hi kigin ni ahi ti chu simdoh u te o. Good Friday nikho hi, Irai ni hi Bible in kigin ni ati chu. Luke bung 23 chang 54. Luke bung 23 chang 54. Hiche ni chu kigot ni ahi. Chule cholngah ni kipat jong anai tan ahi. Kipa me. Pakai Jesu thi ni chu kigot ni ahi ti chu. Oh. Ipi a dia kigo hiuva, ipi a dia kiging hiuva, cholngah ni. Saturday chu cholngah ni ahi na. Cholngah ni hung lhun ding jeh a chu kigin ni, kigot ni man u hi chu. Oh. Na he ba. Kicheh chu na, chulai kah chu. Kicheh nai. Na chu. Chuchu ta chu sei chu. Oh, Bible sei hi na. Chuchu Bible Society ho chun, "It was Friday," ati chu. Bible a English a chu na. "It was Friday and the Sabbath was about to begin," ati chu. Sabbath. Friday ni ahin, Sabbath ni, ni sagi ni hung lhung ding ahitai, ati ana. Sabbath ni lhun jou a hi sim suhsuh ta ga sim. Chang 54. Chuin Galilee a kona ahin lhonpi numei ho chun alung ajuiyin, lhan le alung chu iti akoi u agave uvin, akinungle uvin, lounam le thaonam tui akigot tauvin ahi. Chuin danthupeh dungjuiyin cholngah nin akicholngah u ahi. Cholngah ni a kichol hitau chu o. Pakai Jesu chu athi ni a chu nilhum masang ngei a lhan a avui u chu o. Na, thao aganu uva lhan a agavui uva, avui chai chai uva danthupeh dungjuiyin cholngah ni Saturday Sabbath ahung lhung tan na. Danthupeh dungjuiyin cholngah ni kichol tauve ti chu o. Sabbath chu o. Hiche aban chu sim kit ta 24 chu. Ahin hapta ni masang. Hapta ni masa. Hapta ni masa ni. First day of the week tina chu o lai chu. Ani ve na. Hapta ni masa ni. The first day of the week ati na chu o. Ni masa ni Jesu thoudoh e ti chu. Easter Sunday. Jesu thoudoh ni hi Sunday ni hi chu o. Hiche ni Sunday ni chu ni masa ni, ni amasa ni, hapta khat a hi ni sagi um a na. Hapta khat a ni sagi lah chu amasa pen pa, ni khat ni a chun. Ni khat ni in Pakai Jesu athoudoh e ti chu o. Hiche athoudoh ni chu Sunday chu. Sunday chu ni khat ni hi chu o henu. Sunday ni khat ahile, Monday, Tuesday, Wednesday, isim suhsuh le Saturday chu ni sagi ni hi a na. Chuchu cholngah ni dihtah hung hita chu. Hethiam na a na. Sunday chu ni khat ni hi chu o. Ni khat ni hetdoh a le ni sagi ni chu. Pai ta. Chule het ding khat chu ve tau chu lai hi. Ada, ale. Eden hon a kona Israel ten na. Israel te, Eden hon a kona ni khat a kona ni sagi ni. Hung kimang, hung kimang, hung kimang, hung kimang a tuni chan gei a Israel ten jong. Pakai Jesu tahsan lou vang uva ni sagi ni Sabbath ni aman man jeng u chu. Oh. Chi hi mang thei lou chu. Chu chu. Hitin gasei nalai na. Ahin man pe, ahin man pe uva, Israel chate ho chu Egypt a gacham sung uva chu kum 400 amansah u ta. Sabbath ni. Hiti uva. Israel chate ho chu Egypt a kona ahin puidoh uva, gamthip ahung uva manna hung kheh a chu Pakai Pathen in Sabbath ni ahin pe kit ta. Avel a. Hiti uva. Sinai mol hung lou lai. Hung lou lai. Thu som kipe masang. Thu som jong kila lou lai. Manna hung kheh chu ni gup ni a chu na. Mose chun Israel chate koma, tuni hin jinga ding tagom, jinga ding tagom a nakilu ding ahi. Jing nung kilou ding tia. Nidanga omer khat khat kilu ho chun, chuna chu omer ni ni kilu ta. Chua kona chu ahin het kit, ahin mat kit, tuni chan a hi. Ahin mat kit. Vana vantil te ho chun manna khehsah diu ahi ana. Cholngah ni le khehsah lou diu ahi. Hijeh chun tuni Friday ni kigin ni le hin. Jinga ding tagom in kilu thau nati ji chu. Oh, ajeh chu vana Pathen vantil te hon jong cholngah ni le manna khehsah ji lou chu. Amaho jong kichol hi uva chu. Amaho jong kichol ding ahi jeh chun manna kheh a hung talou ding ahi ve. Ati nai chu. Eiho jong cholngah ni kichol uva ahile, vana nalungcham kim bang, nia nalungcham kim hen kiti pa hi chu hi soh hi chu. Vana jong cholngah ni aman u hi chu. Vantil te ho Pathen hon cholngah ni aman uva. Hilai jong iman u le thakhat ihi uve, tina hi chu. O leiset chunga cholngah ni mang chate ho jong, itile ipui a iche diu ham ti, vantil te toh, Pakai Jesu Christa toh sumkon gin toh loupi tah hung uva, leiya cholngah ni mang ho chu hung pui tau ding tina hi chu. Cholngah ni don lou ho vang chu, lai jong ataona jong thet um tah ahi ti ana. Dalhah ding khat hi chu. Atna na na di hi chu na chi. Bible in ilungthim uva jong aseipeh chu la. Cholngah ni, cholngah ni ati na. Lhagao Theng jong ilungthim uva cholngah ni, cholngah ni ati ti jeng. Ahivanga thodoh ni akiche che jeng. Lhepna hi chu chi. Na he pa. Achoi hi chu. Hia chu. Jeh uva Paul in, itahsan jeh uva danthu kisumang a ham, ahipoi, danthu kiphutdet joh ahibouve ti chu. Oh, chu chu ahi. Hia chu tunia danthu kichai tai ti chu chu ahi ahin, danthu sepah khat mang lou ding kiti chu Ten Commandment ahin. Chule chun cholngah ni hi nit angai je na. Cholngah ni nit lou kiti chu tolthat toh case kibang, milim anga kun toh case kibang ahi. Chi hi Christian ten init teitei u angai ti chu. Chi topic a jong kan sei kit in tin, seina ho boncha diuvin Pathen phatthei boh piu hen lang. Chi chu second session a ding hi kit in tin na. Tun doh nom, sei nom, um a jong sei kit u hite. Oh.